Chandra ronghang arta ningkan sok sikep asar burapan Roman inghi apran karmon ajok raikom sai kiatu kenep kangnang. DC office atheng no along nijang Karbing District Congress Committee amai phu pen pherang ke amai kepha. Kolongkomajia risopo Rajpal Bharat Ratna Dr. Bhupen Hazarika National Award lapen Magic Book of Record anong ikilong. Nijang Karbing District Headquarter Hamren Advocate Chinthong Hanse pen pherang ke amai kepha. Kardong penene kang sama betalong peneli thare mono sengti non betang kon pen arjoponik tha iruya prangjong Roman inghi pu amonit inut arta ningkan sok sikep asar bura Chandra ronghangapan kaibong pen kethengamat apran armudet pen katjoi bonda pini boithalang solong police atum net ingnang ponsi hemkang samalong bengpon Nijang Karbenglong hamren pen ka hello kilometer ke thom an bak ak hello nok terang arong along Chandra ronghang artaning kan trok sikep asar bura phan Roman inghi po amunit ajwa por men inghap ing pudam flaksi asar bura phan sandam thoramat kaibong pen apran arbot tekang det afi katjui labang so phi raikom sai khiat tuma phan birta pachari sikiri aphan hukum pi sikiri ka kroka sai dengpon labang so teng pen si bothat lang so cheng biri pu phoseng arong along an thekdam long si patumi wosik ni phai kora trok si ani raikom sai Kitu net ingnang dam cheksi case number cap Surini ra inquiry hini under section 448 506 302 IPC aron Pabon Ponsi Hamren district jail along an thabdam thadlo Roman hi arta ningkaning koi rapkho lapen karletang Chandra ronghang angbong thangnat kache bhong lapen kache sorsa alam kita ave napen kichu kijun ason tami chipi seroi lapen karletang Chandra ronghang ke karbi aron along tami Burtimen ar pusi klembong pusi Roman inghi asar burapen pherang ke thengno than pachini don Hamran pen bicara mengenai report KBDL News Nalisip ko ke report ala rong hema sabra phan pc dam la support ka ptm ta thei gun de ni li hem ki bang we lok si wang popu e yo ni nang do kok chona para dam di lo hadak lang men so mindaran che hem hadak si do do bor ke article si do son ta hu nalisip ko ke report wang ni wan si wang lo la pa no para nili nangeli ke bang dat budi bang ku hadi phupon eloka Zat Hamren থানার অন্তর্গত নকতেরাং গাঁৱত এটা মাৰ্ডাৰ কেছ হৈছিল এজন 70 বছৰীয়া বৃদ্ধ চন্দ্ৰ ৰংহাং বুলি মানুহ এজনক একেই গাঁৱৰে ৰমেন ইংহি বুলি এটা 25 বছৰীয়া যুৱক এজনে ৰাতি ঘৰৰ পৰা টানি উলিয়াই আনি হত্যা কৰি পলাই আছিল তো এই সংক্ৰান্তি হামৰেন থানাত এটা কেছ এটা ৰেজিষ্টাৰ হৈছিলে এইটো আণ্ডাৰ সেকশ্যন 448 506 302 IPC এটা কেছ ৰেজিষ্টাৰ হৈছিল আৰু আমি কেছটো আমি ইনভেষ্টিগেশ্যন কৰি আছিলোঁ আৰু আসামীজনে ইয়াক বুঢ়াজনক হত্যা কৰি সি গাঁৱৰ পৰা পলাই আছিল তো আমি ইয়াক বিচাৰি আছিলোঁ আমাৰ ফালৰ পৰা আমি বহুত সোর্স এংগেজ কৰিছিলোঁ তো সেইমতে আমি যোৱাকালি এটা খবৰ পালোঁ যে উক্ত আসামীজনে বৈঠালাংচ থানা আণ্ডাৰত এই আপোনাৰ ফচেংগাঁৱত মানুহ এঘৰত আত্মগোপন কৰি আছে তো সেইমতে আমি তালৈকে যাওঁ গৈ আমি এই যে জয় সিং ইংহি নামৰ মানুহ এঘৰৰ ঘৰত তেখেতক এই আসামীজনক আমি কৰায়ত্ব কৰিবলৈ সক্ষম হওঁ Pini vosek ni phai ingkoraner kep ani Nijang Karbenglong headquarter Hamren DC office along Nijang Karbenglong District Congress Committee amai pu longwell phang chopen pherang ke amai ke phapon Nijang Karbenglong District Congress Committee amai pu longwell phang chopen pherang ke amai ke pha athe pi ke kedamtang BJP atum MSC kilik ahut sailang no ke claim kilik kache pahai ke kaduk kawe karbi solangdo arat atum stami ne ingsamun ebinong lapen non kewang ji MP anghoi kilik ahut lapen town committee anghoi kilik kangwai ahut abang ke azad asai lang no stami ke claim kle det pen ahok pet kilik kapado ponja phansi pachini pon Hamren pen bitaram ngai report KBDL News ke radatum la so putha ka bang ke la hello radatum men ha Delhi da nang haida ta Guwahati da nang haida ta along tin election ta haida pu atomon ban si alang tum hai chol la si non
kewang ye election bangai tum arjap thip lo pulu tangte la ke rada tum alang tum long du delu abidi ke lahelo alang tum ka chubai pen lok ke klem tap pen lok si chupa eposi muthute congress la pen ke don opposition ta arjap thip lo pulu tangte hai ponvek ji nili ning ke thila helo nili ning thelo la pen nili ke chini dam la helo alang tum ka chubai pen lok si kam klem eposi non la rada tum ta ruling party po join si bate government a machinery pu isi hini do athege government a machinery pu ke thek locally mane a machine le na pu kibitan ra kapang siber ba ka selamber la pu gali seta isi hini alam pupo langso pensi government a servant satu government asa kor tumbang claim pon nang ko sa yok jepen la si kado ko vitel ke pupelo government a machinery pu ke government machinery pu ga machine le bitan gali seta alang tu mandar se officer tu man ta duet se alang tu ithithini pupo mane 50% pugali ba 25% pugali sita 5% ke alang tum apok pi pen ke ber la pa alang tum ari pen selami la soposi pinirem cholo la si non ke wangji ke la sonta claim long le depo town committee election son ke dak amatsi yogji dak amatsi counting ji la sila dak ke corruption than da claim long le lu si non ke wangji town committee election ke congressman si hai ponvek popsi nili chini dam Hanjang Langso Patrok Lamalong Kitchengsi All Caribbean Long Under 13 Boys Football Championship Qualifying Round Patumi Vosik ni Phai Kora Trok CR ni Angdum Kiti Kapatupon Caribbean Long Sport Association Atumpen Kitchengsi All Caribbean Long Under 13 Boys Football Championship Qualifying Round Hanjang Langso Cluster Patrok Lam Along Hanjang Langso Sport Association Atum Cerap Dunsi Hanjang Langso Sport Association Patrok Lam Along Patupon Labangso qualifying kapatu patumi vosik ni phaing kora troksi ani si angdung kiti patupon bangso kapatu along Hanjang Langso Sport Association lapen Dolamara Sport Association atum angbong si kapatu cedanpon Hanjang Langso Sport Association atum gol isipen Dolamara Sport Association atum aphan cipahai pon kapatu theknai anong e DS jersey number 13 sarbong phangchosi chepalong pon bangso kapatu pon along alhi sarpo aman pen hemari ingti gold medalist master game chetongdon napen alhi aman pen robi rongpi social worker kamalakanto be HSA Patubarim Longbi ingti thanbang Risohanse SGB hemaritok bi maipu Serihajan Bazar Committee Rup Singh Rongpi Chunbang Serihajan Bazar Committee lapen pinangan kethiki dingatumta chetong donsi mayar dipidon Bangsolong master game along silver medal modern rongpi pen bronze medal tahin rong pharpi atuma phanta manpeng kedo karbia popen archoponsi manpeng chipipon Hanjang Langso pen video journalist mong veteran along tison lekthila pen Jameson Tron report Karbi Daily News Donmali yutso apora phan bedai tan ponsena Nangli ingdeng krehini lapen de graduation ang dengki untang lama jongsen nangli ingdeng krehini lapen graduation ang dengki untang lapen nangli thang na dabo reng war cycling klang pulte nangli phan berta ke medo Tarsadia Foundation Tight Trust along field worker lapente medical project inghoi hini kapapleng jia phat nihang Caribbean long apun kecok ariso akenang sot labangso awar sai kemi kachodeng non jila pente angton pen kachini jia phan aber kibipon anambar la pente gmail along humrek non Advocate Jinthong Hanse aphan APHLC Women Wing along Chunbang Phirita Kram Sapi pen Karbok alam the Kiduk kela Arab along pen Tangka Suri Pocket Kehang Pualam the Patumi Jinthong Hanse pen Puthot Pherang Kiamai Phasi Lamoy Kachipithu
Nijang Karbi Anglong Hamren Judicial Court along Klembang Pochin Thong Hanse pen Pherang Kiamai ke pha alam theke damtang mo signify nerkep ani Assam Election Commission pen Karbi Autonomous Council ang hoi kilik ke padopona ho Dwaramla constituency arlo panja arong along Erostam Kangbo pen ajok Rathur Park pen vote ke jok pon abox panahok pon pen potho dripul pado thudet aphit raikom saikya tom bang thok se tom phan net ingnang pon cheksi case a number 41 2022 under section 120B 143 294 152 353 447 171C 333 427 325 335 34 of Indian Penal Code aron ateng pen pabon ponsi bothat langso raikom saikya tum net ingnang pon bangso pet hamren jurical court along ankang sai aphan kewang hot erboy atum pen karjupon alam lake free advocate si nangji ma pulo sita nangne nitum methang si advocate chiriji pulo lapen rat atum advocate chin thong han se aphan si labangso asai paklem ji aphan hodailo bonta advocate chin thong han se aphan kali kalang alam pen tangka kehang thap po alam arbok se hamren jurical court athengno along APHLC women wing atum dharna padobon thu bangso phit nitum amrit nang pajok pinon nitum pini amat che pon long wek nang ji pupen kehang katarang pon pen advocate aphan nongno jote kanglo bonta advocate chin thong han se lapuson asai claim long le pen alam nang karbok aputhak ning honduk piklo posi pherang ke amai lok ning je napen labang so case pen bang thok sia munit aphan kapajok ponji asai along ki nitum ladak hamren jurical court along advocate claim bang phubang phiat kedo an ke odun delo napen chesong pidun delo nitum chingwai lablo kaduk kaveta labang so aputhak chesong pidun delo pota pherang ke athengno ning je pon napen alang li phan lapuson karbok pontap apot advocate chin thong han se pet lam hoi pipon vek je pota pherang ke athengno phan nang pachin idun hamren pen bidana meng report Karbi Daily News ke trokani bang ke thoma bang phu pan ne pon thu iglo headsing tiso grandson senar lapen birson teron alang itu man neponet penapi labang so ladak di hamren West Karbi Anglong district arongbong hamren along judicial court along silang teman one law one penal along teman produce iglo produce that penapi court along ka produce hut alang itu kido ke thakalam court pen arjulo ko pine ka siksak doma pine injury doma rahailam arjulo alang itu pen thang injury abi besi pupolo ajahak arondo court pen kisik pon lake litum bail bond juma ik nangji bail bond pulatang te lang lifan kilang dun bang amuni donangji lapen hala kilang dun bang abang phu property mate সম্পত্তি pine secured সম্পত্তি donangji kali pulat elang li government employee ta chok isi security court long juma ik nangji lasoni bangke litum ani kang sam 45 phone sitame alang li hemasortum lapuson alo chisik thekte damasi nilitum bail bond bangke joklong de telo det pen lo labangso akisung nang keklang ni phai ingkora clear ni bang pokep asar pimaratum dak nang chingrum lo sar pimar sarpiru tum tado alang itum nang chingrum bangke kupi alam thepe nang ke bang ne labang ni le ta pudak thekte sitame dak nang ka chesong bangke birson teron apan lolong nai pusi lang tum dak bangso DC office long lang tum dharna do la pima lasi ninje ponare arlo kupima ke dola ke alang li than pon pamime to district legal service authority pen free legal aid pipon lo ta hai mine lake alang itum aning ke ha majoka phanta dabi kuri reje nang tum free legal aid enbek nangji alang itum aning ke hang nang itum free advocate tong enjima mate komane thekmuchet remuchet anam kipinang advocate enangjima lake a hemasor tum aning ke hang bahala ke phobe ka bang putum daning ha la solam the muni liklar dak pen dak than pon iglo alang litum manda arjulo nang litum free legal aid advocate nang jima alang litum si nang ne alang litum si nang ne alang litum si nilimitang advocate litum si engage alang litum si pupon lo la pen ke isialam nili kapaklar pon tukang tung bangke la pulo nilitum atumita nilipulo nilitum ke private advocate nilitum abangke kadawe phanta nilitum thando nilitum phan ke pine kam nang paklem lo pulote nilitum khala so teng isia nam endundu la sinang nitum kaddo ka weke la solam chini ne deta hai lang mene sita mene nitum doctor long le se chelang da ba nang nitum hemalong mistri kam le paklem sita hem kom pine hajira muni le chang san nang nitum anam pina la so teng sini nitum da bang phan ke claim pian nam la nitum niputar lok dak kachokotai nang alam anam pin ini tentang isia fees ke endun do lake nilidet de manjok practicing advocate ta lake fees do la pen ke fees abang ke
lapuan pu isia a limit ave majok advocate ta komane ke suri pho mane ke pharo pho mane ke pharo isibet enda de komane ke alak enda do mane ka kro enda do lake a case pe na case ali a case ko son se ki sungma advocate bang ko son se ka chisik nang ma ko son se ka chi prepare nang ma kupia a research ke claim nang ma lahai langdam et pen si advocate tu isia fees ki hang do si atumi ani lo nili ka do ko be bang thro ka bang pho bang phula pe ne bang phia phan ka do be bang thro ka phan ke langjia phan kupi ma court of procedure nili adap atumi tan li thanik lo la so phangani bhomkurua jo pen si nili ka chisik pon jo pangthang tok pon det puthora dap anda dap phang jilo pen ki thur pe si ni la bang so bail bond ke tok pon pang cheng pot ka do go be pak plike pra narke 48 bail bonds nili ke tok nili mitang un AC nili long nang chirap dun assistant tum samen nili engage pon no lang tum tamin nang tok dun nang chirap dun lo la pen ke por phai hinia poran si nili bail bonda joma pilong lo bail bond joma bo mahut bangso amuluk pen sapimar bang poke patung bang lodak court long suluk soda katuman padulilo dak dharna padupolilo nili bangke arlo sido court arlo alang nitum fansi nili chisong pibom alang nitum fansi nili la bail kapat jogji mate la alang tumhan jail pen hem kapadam longji masih nili claim pibom lapu ang tan bangke nili fansi nang kang tonlok nili poisa endet pusipu nili poisa ke hang thap pusipu lason si alam ko nili phan pakla la pen ke nili hada koda lo bang ke nili phan koda long na julo nang klan tum han ke court pen release poke nang li muni tum ku pipo sinon ka protester la nili bang hada pakeng nulo la tum de delang bothalang sorat bor pathararat punjarat tum kisung non ke phonai bang ke kalili kalang la muni phanda pasik sakra la si la haya joine insam jin pen atum dc pananga ji tong pasi bang posi nili la pakeng nulo sitame da ang tanang lelo nili phan mane ladak latum kachesong alang tum ka protest bangke inut a advocate hanse sangho chinthong hanse alang li inut ki duk ke lagarat areng se asar primar tum pregnant lady budapu lapen ke sarpiru atum penta kupulma kipum nuwe pin atum penta 50000 paisa ka demand busiku la solama ga hok he lapen ke nili hadak menang teret pen maka nili pan media tum na julo la media court itu mating temen nili pakeng lo lapen ke earning ang sama por labang so apor dam det pen api ajo nili alang litum song camera berapa tum handa nili puiglo nang litum cepakeng thala pukali amasi halap a hemasor ke phowe ka tum phan mijingti Rajiv Tokbi ompu headsing grandson lapen birson a hemasor tum pan halatum verification pan phone call la bangso voice clip nilong do alang litum arjulo nang litum aphan advocate bang poisa pini demand nang kurima pini poisa nang dabi kurima nang hangma advocate bang alang tum pulo advocate bang ke claim ke dama nambang nang pinangi isia fees do sitame volongkongaji ahe thialong ke do inut ras पलपु आरिसोपो इंगडेंग ट्रॉक्सी भारत रत्न डॉक्टर भूपेन हाजरिका अवार्ड सुरिनीरा इंकोराय खिनी आलम बेस्ट सपोर्टिंग अवार्ड का चपलंग दो क्लेम लोटे प्लेंगजी बोर्ड इलोटे चुनजी लसे आजादा साइले क्लेम पोस्टा में मांग वेट पेंसी बोर्ड इनंगजी Langpera habar volongkomaji ahitia longkedo raspal inut cepaduk pek osopo artajum hekpen akang tui angdeng nongme kelongdon alangle Assamese film industry long pinangan ceparjan tundet api pining surhini da ingkorai hini aparman ingdeng troksi Bharat Ratna Dr. Bhupen Hajorika Award Best Supporting Actor anong e cepalongdon alangle anjota kalesi Magic Book of Record alokta Best Achiever Award nomination da cepalongdon Alangli inut ceparjan bangpu, photographer, director, short story, writer hehui ke klema bangpu. An so se akang tuyang deng keledon jiapan hirjumelo. News X report, Kami Daily News.